Kıymetli misafirler, Emel Fikir Kültür Konferansları'nın e, bu haftaki bölümünde Zera Bekirova ile birlikte olacağız. Hepiniz hoş geldiniz. Zera Bekirova bize Kırım'dan Ural Dağları'na sürgünleri anlatacak. Programa başlamadan önce öncelikle e, dün idrak ettiğimiz herkesin Kadir Gecesi'ni tebrik ediyoruz. Allah ibadet ve dualarınızı kabul etsin. Ve bugün malumunuz Anneler Günü. Bütün annelerimizin Anneler Günü kutlu olsun. E, ben programı açarken e, sözü öncelikle vakfımız Emel Kırım Vakfı Başkanı Zafer Karatay'a sözü bırakıyorum. Buyurun Zafer Bey. Herkese hayırlı pazarlar. Ben de Namık Bey'in işaret ettiği gibi işte dün akşam idrak ettiğimiz Kadir Gecesi'ndeki dualarınız, ibadetleriniz e, kabul olsun. İnşallah bu dualarınızda unutmadığınız e, Kırım ve Doğu Türkistan'daki kardeşlerimizin zulümleri son bulur. E, azatlık günleri gelir. Bir dahaki Kadir Gecesi'ni Kırım'da hep beraber şükür dualarıyla almak kısmet olur. E, bu vesileyle ayrıca e, Anneler Günü'nü de e, kutluyorum. Bugünkü konferansımız hakikaten bizim tarihimizin en acıklı sayfalarından bir tanesi. Bir, bugün aynı zamanda 9 Mayıs, İkinci Dünya Savaşı'nın sona erdiği gün. Bugün Kızıl Meydan'da bunlar Zafer Bayramı olarak kutlanıyor, başka yerlerde de. Ama benim için aslında bu 9 Mayıs Dünya Matem Günü olarak e, geçirilmeli, dualarla geçirilmeli. İnsanlar düşünmeli ki bir daha böyle savaşlar olmasın. 60-70 milyondan fazla insanın öldüğü bu savaş demek, Kırım Türklerinin, Çeçenlerin, İnguşların, Karaçayların, Malkarların, Ağızka Türklerinin ve diğer insanların yurtlarından sürgün edilmesi demek. Bu savaş demek, bu savaşa Türkiye girmedi ama Kuzey, bugünkü Kıbrıs, o zaman İngiltere toprağıydı, Kıbrıs, Yunanistan, Bulgaristan, Romanya, Balkanlar, Yugoslavya'daki Türkler ve en önemlisi de o Sovyetler Birliği toprakları içerisinde yaşayan yüz binlerce Türk bu savaşta yer aldı. Müslüman bu savaşta yer aldı ve helak olup vefat edip gittiler. Birçok aileler parçalandı, birçok aileler dağıldı bu savaşta. Hakikaten bu savaş bir e, matem günü olarak anılmalı. Bir daha savaşlar olmaması için. Sürgün, sürgünü söylemek kolay. Birkaç kelimeyle anlatmak kolay. Ben de kişisel olarak sürgünün nasıl bir facia olduğunu ilk defa 1988'e kadar, 87'ye 88 yılına kadar idrak edememiştim. Kitapları okuduk, yazdık. Emel dergisini çıkarmaya başladıktan sonra e, makaleler yazdık. Şöyle sürgün edildi, böyle sürgün edildi. Ama ilk gerçek e, sürgün e, faciası ne demek olduğunu rahmetli Safiye Nezzetli'nin evinde Arire Nezzetli ile karşılaştığımızda onun yüzünde e, tanımıştım. Onu sürgünde yaşamak e, diye, tanımak diye makalede de yazmıştım. Ve daha da sonra gerçek sürgünün ne olduğunu 1993'te Kırım belgeselini Kırım'da çekerken o sürgün kurbanlarıyla yaptığımız röportajlar e, esnasında yaşadım hakikaten hem onda hem ondan sonraki hep Kırım'a gittiğimde bu sürgünü yaşayan insanlarla yaptığımız, mecburen yaptığımız sohbetler ve en sonunda Kırımoğlu belgeselinde yaptığımız röportajlar zamanında kadar üzüldüğüm, ağladığım, gözyaşı döktüğüm, e, uykusuz kaldığım hiçbir zaman olmadı. Allah bir daha dünyada hiçbir kimseye böyle acılar, böyle facialar e, yaşatmasın. İşte o faciada e, sonra Kırım'a insanlarımız döndüler, dönemeyenler oldu. Birçok yerlere dağıldılar. İşte Kırım'dan da e, bizim çok çalışkan, üretken, vatansever arkadaşımız, çok başarılı yazar, gazeteci Zera Bekirova da hakikaten üşenmeden e, kilometrelerce yol yapıp bu sürgün kurbanlarının izlerini takip etti. Onları kitaplaştırıyor, onları Nengecan dergisinde bizlere aktarmaya çalışıyor. Bugün de sağ olsun bu savaş ve bu savaşın bize getirdiği bu büyük felaket, sürgün felaketinin e, bir bölümünü Zera Bekir'den dinleyeceğiz. Kendisine de teşekkür ediyoruz bu güzel, e, bu anlamlı çalışmayı bizlerle paylaştığı için. Zafer Bey teşekkür ediyoruz. Ee, bugünkü konuşmacımız Zera Bekir 1958 senesinde sürgünlükte Özbekistan'ın Andijan vilayeti Savay kasabasında doğdu. Mektepten soñ Qırğızistannıñ Oş devlet pedagoji institu institutı rus tili ve edebiyatı fakültetini bitirdi. 30 yıl qırımtatar tilinde neşir edilgen Yañı dünya gazetesinde çalıştı. Aynı zamanda 2011 senesinden itibaren Nenkecan qadın dergisini çıqardı. Ukraina Avrasya yazarlar birlikleriniñ azası, sekiz kitap müellifi, yirmiden ziyade kitap tercümanı. Qızı Arzı ve oğlu Memetniñ anası Aqmescitte yaşay. Evet, Zera Hanım, buyurın, söz sizde. Çoq sağ oluñız, böyle bir fursat bergeniñiz içün. Bu kerçekten de pek ağır bir mevzu. Zafer arqadaşım degeni kibi, bugün sanki bütün bu sabıq Sovetler Birliginiñ cumhuriyetleri ve Rusiyeniñ kendisinde de bugün sanki ğalebe bayramı qutlaylar. Bu, bundan 45-nci yılı Özbekistanda olsun, Uralda olsun, Sibirde olsun bizim halqımız bir yıldır ki, boğçalarını çezmeden beklep oturdılar ki, bu, demek, bizge yapılğan adaletsizlik, bu yañlış bir şey. Stalinniñ haberi yoqtır, belki o haberi olur, Beriya da söylemegendir ve bizleri Qırıma qaytaracaqlar. Çünki savaş bitti, ğalebe, bütün askerler, lâkin askerler evlerine Qırımğa degil, onlar sürgünlik yerlerine öz qorantalarını qıdırmağa, araştırmağa kettiler. Ve biz bilemiz ki, 18 mayıs kelmezden evel, bu şubat ayında çeçen halqı sürgün etilgen edi. Ve onda, ne içün men bunı şimdi aytam, onda erkekler, elbette ki, öz qorantalarını qorçalamaq içün ve sürgünge ayaq tiremek içün olar qarşılıq kösterdiler. Ve endi aqıllanğan, qoş tırnaqlarda içinde aytacam, sovet hükümeti qırımtatarlarnı sürgün etecekte, nisan ayında endiki Qırımda bütün elinde bir silâ tutmağa bilgen ya da özüni bir tutma bilgen erkek ehalini, bütün erkeklerni Tula, Moskva civarındaki Tula vilâyetine kömür şahtalarına, ocaqlarına alıp kettiler. Bir şu Tula vilâyetine 6000 adam alıp ketildi. Bir Tula vilâyetine, bir tasavur etiñiz. Ve Qazahstan, Gorkiy vilâyetlerindeki bu kömür ocaqlarında çalıştırmağa alıp kettiler. Ve endi Qırımda tek qadınlar, qartlar ve balalar qalğanda olar bu işni qolay-qolay eki kün içinde çezdiler. Yani 18, 20 mayıs künleri sürgünlik başladı. Sürgünlik, ne qadar insan sürgün etildi? Bu öyle bir er zaman tartışılğan bir raqam ve bir mevzu. Ne içün men bunı aytam? Yani er bir yerde 180 insan sürgün etildi, 191 insan sürgün etildi, 238 çeşit türlü. Meselâ, menim qolumdaki bir nede Ukraina qaynaqlarından alınğan bir dokumanda yazılı ki, 238 biñ insan sürgün etildi. Endi o raqam içine bütün sürgün etilgen insanlar kiremi? Meselâ, şu nisan, on yedi, 18 nisanda sürgünden bir ay evelsi alıp ketilgen erkekler de o sırağa kiremi, gençler, yoqmı? Ve şimdi bir, madam ki, menim mevzum Ural sürgüni eken, men bir raqamnı ketirmege isteyim. Meselâ, bir neni paylaşacağım. Şimdi qısmet olsa, becerip olsam, şimdi. Şimdi bir daqqa. Yoq. Aydı, soñ yaparım. Olmadı bu. Onda böyle bir qarar. 20 mayıs 1944 senesi 20 mayıs künü alınğan qararda, yani qarar degil, böyle bir izin bere, Stalin Beriyağa izin bere Molotov vilâyetine, Sverdlov, Gorkiy vilâyetine ve Mariy El Cumhuriyetine dağ kesiminde çalıştırılması içün 10.000 qırımtatar qorantasını sürgün etmek. 10.000 qırımtatar qorantası. Bu insan degil, qoranta. Yani şimdi bizim resmiy vesiqalarımızda yazıla ki, Molotov, bu şimdiki Perm ülkesi, onda 10.000 insan sürgün etildi, insan, endi kişi. Sverdlov vilâyetine 3591 kişi, Gorkiy vilâyetine 2376 kişi ve Mariy El Cumhuriyetine 9060 kişi sürgün etildi. Biz şimdi bunı qoşsaq, Olıp çıqa 25 biñ, 25 027 insan. Endi eger 10 000 aile, men bunı eminim ki, bu qarar mıtlaqa yerine ketirildi, çünki Stalinniñ qararı, Stalinniñ kösterişi yapılmaması mümkün degil, o zamanda er kes onı qurşunlanır edi. 10 000 aile sürgün etilgen olsa, 10 000 ailede, meselâ, er bir qırımtatar ailesinde milliy areket nasıl sayğan olsa, qararnen beş insan, ana, baba ve üç çocuq, yani ya da yanındaki qartlar, biz orta qararnen aytamız. Lâkin qırımtatar qorantalarında yedi can, 11 can, meselâ, menim anam, babamnıñ qorantasında sürgün etilgende 11 can edi. 11 candan bir yılın içinde eki insan qaldı. Şimdi 10 000 aile desek, demek 10 000 aileni biz beşke çoqlaştırsaq, 50 000 insan ola. Amma resmiy vesiqalarda 25 000 insan kösterile. Qalğan 25 000 qayda coyuldı? Bu tek sürgün etilgen insanlar. Ya onlarğa soñ bu savaş bitken soñ qoşulğan askerler bar, cenkçiler. Ve bu demin dedigim kibi bu Tula şahtalarında, Qazahstan şahtalarında çalıştırılğan erkekler de bar. Yani raqamlarnıñ bu qadar sahte, yalan olğanını köstermek içün aytam. Men Ural dağlarına sürgünler elbette ki 1944 senesi başlamadı. Ondan evel başladı. Biz pek yahşı bilemiz, Milliy fırqa azaları epsileri birinci, ekinci, üçünci nevbet cezalandılar. Yani birinci nevbet bu Milliy fırqanıñ başqanları epsileri qurşunlandılar. Ekinci nevbettekiler epsileri 8 yıl, 10 yıl ve olar epsileri tabiiy ki Ural ve Sibirge sürgün etildiler. O 28 senesinden başlanıp 28, 30 ve 37, 38 seneleri sanki bitken kibi oldı bu sürgünler. Ve o zamanlarda aslında bu mına Feride hanım qardaşım o zaman bir yahşı konferans bergende bu Ural dağı türküsini añlattı. O türküniñ içinden bile biz bu tarihnı bilirmiz. Yani baqıñız, birinci bir qaç variantı bar. Bir variantında meselâ quvanmañız siz faqırlar baylarnıñ malına, biz qaytırmız, siz kelirsiz Ural dağına. Yani kimler birinci nevbette sürgün etildi Uralğa? Bu bizim zadekânlarımız, evinde azbarında bir dane atı olğan insan bile kulak diye ilân etilip, bütün zadekânlarımız, dindar insanlarımız, mollalar, ocalar ve ziyalılar tabiiy ki epsileri Ural dağlarına sürgün etildiler. Sürgün etilip, elbette ki, onlar savaş başlağanda Qırımğa qayttılar. Qaytmağa çare tapqan soyları Qırımğa qayttılar ve 44 senesi olar ekinci kere sürgün etildiler. Yani deycegim, Ural dağlarınıñ sürgünligi 44-te degil, evel 44-ten 10-15 sene evelce başlandı ve anda yaşağan insanlar da bar. O sürgünden qaytmağan insanlar da bar. Meselâ, men Perm vilâyetinde olğanımda öyle bir insanlarnıñ torunınen men körüştim. Olar epsileri, onıñ ana-babaları, dedesi, meselâ, Ulaqlı köyünde molla ve o sürgün etile ve sürgünde onlar qaytıp kelip olamaylar. Çünki cenk başlana, ondan soñ onlar Özbekistanğa qaytmağa istemeyler, Qırımğa qaytmaq çaresini qıdıralar, lâkin tapalmaylar ve öyle de şu Ural dağlarında qalıp ketkenler. Endi men barğanımda, bu 19-ncı yılı, 2019-ncı senesi Mariy El Cumhuriyetine bardım. Mariy El Cumhuriyetinde 9060 kişi sürgün etildi dep öyle resmiy bilgi berile. Men ketmezden evel Mariy Elde meselâ qaç qırımtatarı şimdi yaşay dep meraqlandım ve Vikipediyada 18-20 kişi qırımtatarı dep yazıla. Bir Mariy Elniñ bir Voljsk şeerinde, Voljsk o nege Tatarstanğa yaqın, o şeerde men meselâ 30-35 qorantanıñ içinde olarnıñ hatırlavlarını yazıp aldım. Yani Mariy El Cumhuriyetine tabiiy ki pek çoq insan. Nasıl keldiler, qaysı köylerden sürgün etildi? Mariy El Cumhuriyeti de Ural sayıla, gerçi Uralğa biraz uzaqça olsa da. Esasen bu yalı boyu halqı. Aluşta, Alupka, Yalta, Bağçasarayıñ Bağatır, Özenbaş köylerinden. Ve biraz qısmı Qarasuvbazarnıñ bir qaç köylerinden insanlar olar tüşkenler. Ve tasavvur etiñ ki, yalı boyunda, Yaltada, Aluştada, Alupkada ösken qırımtatarları bu qadar bu küneşli nede, iyün ayında, onlar haziran ayında yetip bardılar, haziran ayında daa ormanlarda qar yata ediler. Ve bularnıñ tabiy ki, 80 fayızı qadın ve balalar edi, yaki yanında qartlar. O qartlarnıñ da bir çoqları birinci künleri, birinci aylarda epsileri suvuqtan öldiler, üşüp öldiler o insanlar. Belkim açlıqtan da degil de, Qırımdan soñ o Uralnıñ suvuğına dayanalmayıp, suvuqtan yaşlı insanlar, elbette ki, birinci aylarda öldiler. Ve bir çoq insan o qartlarnıñ qayerde kömülgeni, nasıl kömülgenini hiç aytıp olamaylar. Onlarnıñ mezarları bile yoq. Ondan soñ biraz, eki, üç yıldan soñ, biraz o şaraitlerge alışqan soñ, olar, tabiy ki, biraz ne yapıp başladılar, mezarlıqlar yapıp, sanki bir baştaşlar qoyıp başladılar. Amma o birinci yılları o şeyleri yapamadılar. Birinci, meselâ, 44, 45 seneleri ölgen insanlarnıñ birisiniñ qabirleri bellisiz, qabirleri yoq. O qabirlerni men episini şu Mariy El dağlarında kördim. Anda tanışqan bir qazan tatarstanlı bir yönetmen, rejissör maña söyledi ki, bir demiryoldan qalğan ağaçları kösterdi, orman içinde, dağlar içinde demiryollar, anda qırımtatarlar bu kamplarda tutulğanda. Siz, dedi, bir baqıñ, bu er bir demiryol, demiryolnıñ er bir ağaçı, dedi, bu tahtaları, episi, dedi, er bir qırımtatarıñ bir kemigi yata anda. Demek ki, bu baştaş diye bilesiñiz, bu bir qabir diye bilesiñiz. Men o qadar tesirlendim o vaqıt, çünki qaysı bir dağnıñ içine barmasañ, öyle demiryollar bar. Tabiy ki, demiri yoq, endi çoqtan onı hırsızlap anda nege tapşırğandırlar, lâkin onıñ ızları qalğan ve ağaçları qalğan. Şu Mariy Elde Sanukov degen professornen, o keçken yılı rahmetli oldı, onen subetleşkenimde o dey, men balalıqtan bilem qırımtatarlarnı, olar Volganıñ o tarafından bu yana keçip olamaz ediler, olarğa tükânlarğa kirmek, bazarlarğa kirmek yasaq edi. Men onı balalıqtan añlamay edim, neçün böyle bu insanlar, biz kibi insanlar, neçün böyle oldı? Biz kibi insanlar degende, bütün, siz, Zafer bey pek yahşı bile, bu hatırlavlarnı yazıp alğanda, Özbekistanda olsun, Uralda olsun, qayerge olmasın, bizim halq kelmezden evel yerli ealinen böyle bir añlatma işleri alıp bardılar. Yani bunda bir vatan hainleri keleler, olar insanğa oşamaylar, onlarnıñ boynuzları bar, quyruqları bar, yani közleri, demek, er keziñ, er bir insannıñ közlerindayin degil de, mañlayında ya da başında böyle bir vahşiyler kibi onları olarğa tasvir ettiler. Ve adamlar, elbette ki, qorqunen beklediler qırımtatarlarnı. Soñ kördiler, baqtılar ki, qırımtatarları er kes kibi, onlar kibi bir insan ve anda qorqulacaq bir ne yoq. Aç 18-20 kün yolnı keçirip kelgen yorğun qadınlar ve aç balalar. Ve olarnı, tabiy ki, bu qarar boyunca dağ kesimde çalıştırmaq, ondaki kâğıt kombinatlarında malzeme hazırlamaq içün bunlar bir işçi quveti. Tabiy ki, bunlarnı qırımtatarlarnıñ iç birisini, meselâ, böyle bir yahşı işke degil, eñ ağır işke, yani dağ kesmek, balalar ise, on eki, 13 yaşındaki balalar, men anda bir ne eşittim, men de rusça ayta, сучкоруб, yani pıtaq kesici. Men iç añlamadım, bu nasıl bir iş bu, dey. O bir qadın dey, menim endi 20 yıllıq böyle stajım bar, dey. Mına men orden bile aldım bu iş içün. Nasıl bir iş? Demek, 12, 13 yaşındaki balalar mektepke degil, onlar dağğa barıp, meselâ, erkekler olsun, qadınlar olsun, o ağaçları pıçalar, o ağaç yerge tüşkende, demek, endi balalar, bu 12, 13 yaşındaki balalar barıp o terekiñ ağaçlarnıñ pıtaqlarını keseler. O qolay iş sayıla. Epsiniñ qollarında birer balta ve o baltanen, yani onıñ da bir norması olğan, 200 gramm ötmek almaq içün, çalışqan insanlarğa berilgen ötmekni alğan almaq içün 12, 13 yaşında balalar bu işni yapalar. Uralda, meselâ, Kama özeninde bu dağlarda kesilgen ağaçlarnı endi nasıl taşımalı kombinatlarğa? Onlarnıñ episini özen boylap ağaçları suvğa aqıtalar. Endi o ağaçlar suvdan aqıp keldimi özen boylap? Demek, bu kombinatnıñ yanında qadınlar olarnı yollarını tosalar ve qadınlar o ağaçları, bir tasavvur etiñ, o ağaçlar suvda aqıp kele, şişe, elbette ki, ağırlaşa ve olarnıñ qolunda bir eki metrli böyle bir ucunda bir demir ilgeki olğan bir ağaç ola. Men onı köterip baqtım, o insan köterilecek şey degil. Lâkin qadınlar bu ilgeknen, eki metrli bu ağaçıñ ucundaki ilgeknen suv içinden ağaçları çekip alalar. Ve onıñ da bir norması bar. Endi bir, men bilmeyim, normal insannıñ aqılına sığmaycaq bir işler. O, suvğa tüşken qadınnı bir kimse, meselâ, qurtarmağa çalışmay. Çünki onıñ qurtarmaqnıñ çaresi yoq, adamlarnıñ kücü de yoq onı qurtarmağa ve o öyle de kete. Şu sürgüniñ hatırlavlarında, meselâ, Krasnovişer şeerinde 92 yaşında Osman ağa degen bir insannıñ hatırlavlarını men yazıp aldım. O dedi ki, Kama özeninden bizlerni, dedi, bir barjağa, yani yüklediler ve biz ketemiz. O suvuqtan ya da alsızdan insan özen içine yıqılsa, tüşse, onı bir kimse qutarmadı. Nice-nice insanlar şu yolda, meselâ, Perm şeerine kelip, tren vokzalında tüşip de, endi Kama boylap ketken vaqtında da yarısı yolda öldiler. Ve dağlarğa kelgen zaman onların birinci künleri episini böyle bir ağaç baraklar denile, ağaçtan yasalğan evler. Baqıñ ki, aradan 75, men barğanda 75 yıl edi, 75 yıl keçse de, o baraklar alâ daa tura ve anda insanlar yaşaylar. Yani qırımtatarları yaşağan bu baraklarda, soñ qırımtatarlar elbet qaytqan soñ, başqa bir evler alğan soñ, onlar boşağan ve anda şimdiki yaşağan qazaqlar alâ daa hiç bir şey yapmayıp, o baraklar içinde yaşamaqtalar. Uralda, Uralnıñ Perm vilâyetine barğanımda men Krasnovişer rayonına bardım. Krasnovişer rayonında, ilçesi Krasnovişer, onda eñ çoq Sudaq bölgesinden sürgün etilgen insanlar, Sudaqnıñ Vorın, Qapıshor, 30 köyünden insanlar anda sürgün etilgenler ve onda bir Krasnovişerniñ özünde bir kombinat ola, kâğıt kombinatı. Şimdi o kombinat çalışmay. Bütün halq o kombinatta çalışa, bala, çağa, qadınlar, erkekler, epsileri çalışa. Ve daa bir şey, bu insanlar çalışalar, epsileri dağ kesiminde çalışqan, Uralda insanlarımızın esas qısmı, 99 fayızı demege mümkün, bu dağ kesiminde şu kâğıt kombinatlarında çalıştılar. Kâğıt kombinatında eñ ağır, eñ bu eñ az maaş tölengen bir işlerinde çalıştılar. İşte öyle bir şarait yoq, evde de bir şarait yoq. Meselâ, Özbekistanda sıtma, tif hastalıqlarından ölgen olsalar, Uralda o hastalıqlar olmadı, belki andaki avanıñ suvuqlığındandır, lâkin çoq insanlar, elbette ki, suvuqtan ve ayuvlarğa, qaşqırlarğa yem oldı demek mümkün. Çünki dağlarda kim yüre? O ayvanlar yüre, o ayvanlardan qurtulmaq, elbette ki, pek zor olğan. Anda parçalanğan qorantalar bek çoq edi Uralda. Nasıl? Meselâ, bu nisan ayında Qırımdan endi almanlar kettiler, onlarnı quvdılar ve bir çoq insanlar, qırımtatarları öz köylerine qaytıp, öz evlerini tamir eteler ve tabiy ki, evni tamir etken arada onlar balalarını, meselâ, qartana-qartbabalarına yollaylar başqa köylerde. Ve sürgün etilgen künü, tabiy ki, ana-baba bir vilâyetke, meselâ, şu Mariy Elde men Memet ağa Celâlovnıñ hatırlavlarını yazıp aldım. O, dey, on yedinci mayıs künü biz Yaltağa kettik qartbabamnıñ evine, 18 mayıs künü, demek, olar qartbabasınen ve eki ağası ve qardaşınen Mariy El cumhuriyetine tüşeler, ana-babası Kostroma vilâyetine sürgünge tüşeler. Ana-baba u tarafta, balalar kendileri qartlarnen. Qartlar birinci künleri, birinci ayda em qartanası, em qartbabası vefat ete. Bu ve bu balalar, on eki, on üç yaşında balalar anasız, babasız, qartanasız qalalar ve saq qalmağa çalışalar. Ve o adam o qadar. Közyaşlarını töküp maña dedi ki, men, dedi, mına 80 yaşındam, aytması pek ayıptır, lâkin men hırsızlamağa bile mecbur oldım, qardaşlarımnı canını qurtarmaq içün. Bu qadar bir ağır işlerde ne çalıştırıldılar bu balalar. Mektep, tabiiy ki, yoq, oqul ne olmağan. Krasnovişerde de, bu Ural, Perm vilâyeti, anda da tam böyle vaziyet. Onlar dağ kesiminde çalışalar. Balalar da, qartlar da, qadınlar da onda çalışalar. Ve endi 45-nci yıldan başlana bu, anda endi sürgün etilgenleri bir ceza. Ve endi bularnı olarıñ arasına, qırımtatarlarıñ arasına, nasıl aytsam türkçe, Habercilermi? Yani çaqqan insanlar. Nasıl deyler onı? İşte, haberciler dep tercime etile. Yani, meselâ, deyik ki, biz oturamız, men aytam, bu sovet ükümeti bizge faşistlerden de ziyade zulum yaptı. Ve o emen yetkizip bara ve ekinci künü sizni mahkemesiz sekiz yılğa, on yılğa, o zaman 25 yıl edi ceza müddeti. Men öyle arhivden böyle dokumanlar taptım. Meselâ, Mariy El Cumhuriyetinde otuzdan ziyade insan, añladım, mühbir, a, öyle, qırımtatarca mühbir başqa mananı bildire, onıñ içün. İşte, baqıñ ki, 44-nci yılı, meselâ, şu sürgün etilgenler arasından öylelerini tapıp, olarnı mecbur etkenler yapmağa. Ve adamlar endi sürgün etilgenleri bir belâ, anda olğan yerlerde onlar daa sekiz yıl, on yıl ceza alalar. Ve o cezanı ne birinci künden soñki kününece daa ziyade, daa ziyade sert şaraitlerde keçireler bu ceza müddetini. Suçları nede edi? Suçları, demek, sovet ükümeti aqqında böyle bir yaramay şey aytqanı. Sovet ükümeti bizni bu qadar adaletsizlik yaptı. Yani neçün bizim aqqımız ne etilmey, Qırım, Qırımğa biz ne zaman qaytacamız? Böyle sözler içün insanlar sekiz yıl, on yıl hapis cezası aldılar. Yani onlar öyle de kamplar içinde yaşaylar ve demek endi tamamile qapalı bir kamplar içine tıqılalar o insanlar ve sekiz yıl, on yıl ve şu cezalanğan insanlarıñ da baqıñ ki, 70-80 fayızı qadınlar, erkekler degil de, çünki çoqusı qadınlar belkim de inanıp ya da bilmeyim bir laf açılğanda öyle söyleyler, neticesini tüşünmeden, aqibeti ne olacağını tüşünmeden ve endi sekiz yıl, on yıl, 15 yıl ceza. Meselâ, Fetiye Qurdayeva degen bir qadınımız, o milliy areketniñ eñ faal iştirakçilerinden biri edi. 15 yaşında o Uralğa tüşe ve birinci künleri qaçmaq, 15 yaşında qız, tabiiy ki, o biraz cesareti bar, qaçmağa tırışa ve onı yolda tutalar ve qapatalar. O, onı on yıl ceza bekley edi, lâkin qaçqanı içün. Bir çoq insanlarnı sürgünlik yerlerinden qaçqanları içün ya da sürgünlik yerinden üç kilometrge uzaqça, uzaqqa ketmek yasaq edi. Ve şu üç kilometr, meselâ, yanındaki bir köyde, qasabada anası ya da babası ya da qoñşusı bir aqrabasını yoqlamağa ketse, demek, o da öyle sekiz yıl, on yıl, 25 yıl ceza alğanlar. 25 yıl cezanı Qırımda, meselâ, cenk vaqtında, savaş vaqtında, belki, bilmeyim, köyüñ bir başı olğandır, halqqa bir yol köstergen insanlarnı endi sürgün etilgen vaqtında olarnıñ episini cedvellerini tizip ve olarnı yavaş-yavaş qapattılar. Ve olar o qadar çoq müddetlerini anda bile aldılar. Bu bütün ikâyeler episileri olar aytmağa istegen soyları da bar, istemegen soyları da bar, ağır belkim bek hatırlamaq o şeylerni. Şimdiki endi aqibetini aytacaq olsam, sürgünlikniñ, bu kene o dedigim Ural dağındaki yansın, yansın, Ural yansın. Men dedim, Ural yanmağan, amma lâkin bizim halqımıznı Ural yaqqan, yandırğan. Çünki şimdi Uralda qalğan insanlarımıznıñ, deyik, Perm vilâyetinde, meselâ, pek büyük bir qısmı ana tilinde qonuşıp olamay, yaşları aslında añlamay ve bir çoq yerlerde böyle bir qartlar bar ki, biz yarın ölsek, bizim kefinimizni piçecek insan yoq. Kefinimizni piçecek insan yoq. Bizni musulmanca defin etecek insan qalmadı, dep degenler bar. Ve onlar bazı bir köylerde, men öyle hatırlavlarnı bile yazıp aldım, meselâ, anasını, babasını endi hristian adetleri boyunca cıyğanlar. Çünki molla yoq, iç kimse yoq ve yaşlar, tabiy ki, bu adetlerni bilmeyler. Amma men buña pek yandım. Uralda olsun, Mariy Elde olsun, men daa Sibirge barıp yetmedim, mıtlaqa barmaq niyetim bar. Anda qırımtatarlar az degil, az degil ve alâ daa onlar anda yaşamaqtalar. Halqımıznıñ bir parçası, tabiiy ki, olarnıñ Qırımda aqrabaları, neleri bar, lâkin, bilmeyim, bir ne yapsaq da, onları qaytarsaq, men böyle bir nenen yaşayım, arzunen, niyetnen yaşayım, nasıl yapsaq da, o insanlarğa mında Qırımğa qaytmağa yardım etsek. Elbet, belkim istemegen soyları bardır, lâkin pek çoqları, elbette ki, Qırımğa qaytmağa niyetleri bar. Uralda endi 56-ncı yılı birinci ferman çıqtı qırımtatarlarından, sanki bu beftannı alıp taşlağan bir ne qarar ve bütün nelerde şu Uralda, Mariy Elde men bütün bu hatırlavnı, hatırlavlarnı yazıp aldığım insanlar, olar ayttılar ki, olarnıñ episilerine kâğıt imzalatqanlar, yani men mında sürgün etilgenime razım ve men Qırımğa iç bir vaqıt qaytmaycam. Olarğa episilerini mecbur etkenler. Yani siz Qırımğa qaytmacaqsız. İnsan mecbur eteler onı. Eger onı imzalamasa, demek onı qapatmaq, öldürmek, öldürmek o zaman qolay bir ne olğan. Meselâ, bir rus qadını maña Mariy Elde böyle bir neni ayttı. Anda dedi, bu Qara özen degen bir özen bar, bilesizmi? dedi. O özenniñ etrafında, dedi, dağlar içine bir köy qırımtatarlarnı ketirgenler. O aytıp olamay qaysı köy ekenini. Men o, o taraflarğa barıp yetiştiramadım, o Volganıñ o tarafında. O dey ki, qırımtatarlarnı ketirgenler ve orman içine taşlağanlar, qollarına bir-eki balta bergenler, mına sizge orman, dağ, mına sizge balta, özüñizge özüñiz ev yapıñız. Adamlar aç, ne insanlar, bu balalar, qadınlar özlerine ne yapacaqlar? Onlar ömürinde ev yasamağa belkim bilmegen soyları, lâkin ne de olsa bir çalaşlar, bir şeyler yapqanlar, aç. Eki-üç künden soñ, dey, kelgenler, bunlar, dey, bu nasıl şey, biz siz, siz bizge ne zaman bir şarait yaratacaqsıñız ya da bir aşamağa ötmek bereceksiñiz degen vaqtında, bu ikâyeni bu rus qadınına bir qırımtatar insanı aytıp bergen. Onlarnıñ de epsini qurşunlağanlar. Qolay çezgenler bu meseleni, yani onlarğa ne ev yapmaq, ne aş bermek, ne qadar insan atılğanı belli degil. Anda dey, mında dey, qardaşlıq mezarlığı deyler. Qardaşlıq mezarlığı demek, bir umumiy çuqur içine bütün ölgen, qurşunlanğan insanlarnı kömgenler ve anda ne baştaş bar, ne bir şey bar. Şu Uralda, Mariy Elde er yerlerde böyle bir haçlar bar. Haçlarıñ üstünde unutmadıq, hatırlaymız ve bu yerlerde sürgün etilgen ve repressiyağa oğratılğan qurbanlarıñ hatırasına degen haçlar. Men, meselâ, ister edim, elbette ki, o haçlarıñ yanında başqa bir işaret de olsa da, çünki onda pek çoq musulmanlar, qırımtatarları ve baş tatarlar, Tatarstandaki tatarlar da episileri anda sürgün ettiler, olarğa bir hatıra taşımı qoysaq degen. Çünki Perm vilâyetinde, meselâ, Permge barğanda, onda Memorial degen bir uquqqoruv teşkilâtı bar, bilesiñiz, o Memorial böyle bir repressiya qurbanlarını qorçalamaq işini, vazifesini yapa. Ve onlar o vaqıt maña öyle aytqan ediler. Dediler ki, Qırımdan daa böyle mesele boyunca bir kimse kelmedi, lâkin mına Poloniyadan olsun, Bulğaristandan olsun, Almaniyadan, meselâ, almanlarıñ o yerdeki nasıl bir mezarlıqlar yapqanlar, baştaşlar qoyğanlar, olarnı men episilerini kördim, çünki nemseler de pek çoq sürgün etildiler nege, Uralğa. Amma qırımtatarlarğa böyle şeyler qoyulmadı. 56-ncı senesi bu ferman çıqqan soñ bir çoq qırımtatarları Özbekistanğa, yani biraz sıcaq yerlerge, özleriniñ aqrabalarına, köydeşlerine yaqın bir yerlerge olarğa izin berilgende çoqları anda kettiler. 67-nci senesi de. Çoqları anda kettiler ve anda qoşuldılar. Çünki er birinden Qırımda Qırımğa qaytmamaq nesini aldılar olar, imzasını. Şimdi qalıp ketkenler, elbette ki, o zamandan qalıp ketken qırımtatarları, episileri hatırlağanda bu sürgünlikniñ birinci yıllarını, mına milliy areketiñ vesiqalarında biz aytamız, onlar milletiñ bir buçuq yıl içinde, yani qırq dörtünci 18 mayıstan 46-ncı senesiniñ ocaq birine qadar milletniñ 46 fayızı, 46-da 2 fayızı elâk oldı açtan. Men bellesem, belkim, bundan da ziyadedir. Çünki eşitseñ, olarnıñ nasıl şaraitlerde olğanını, hususan ki, elbette ki, bu Uralda pek ağır bir şaraitlerde insanlar tutuldılar, pek ağır bir işte. Qırımda o işlerni bekim yapmağan, alışmağan işlerde. Gerçi Özbekistanda da öyle, meselâ, pamuq tarlalarında çalıştırdılar. Lâkin kene de, belkim, anda Özbekistanda olsun, Tacikistanda olsun, Qırğızistanda, Qazahistanda nasıldır bir musulman milleti bar ve, elbette ki, yardım etmege tırıştılar. Amma Ural dağlarında, Sibirde bu suvuqtan, açlıqtan çoq öldiler, hastalıqtan olmasa da, bu böyle şaraitlerden öldiler. Şaraitleri, tabiy ki, pek suvuq, onlar ağaç evlerde yaşladılar ve ağaç evler alâ daa anda qaldı. Anda kömür yoq, gaz degen şey, onlar tasavur bile etip olamaylar öyle şaraitlerni. Qadınlar, balalar eñ ziyade ağırlıqnı boyunlarına alıp, elbette ki, balalarını qorçalamağa tırıştılar. Ve soñ bir çoqları em Özbekistanğa qaytqandan da ziyade Tula vilâyetine kettiler, babalarınıñ yanına çağırtılıp, ya da Qazahistanğa, kene de şu bu Guryevte babaları çalıştırılğan kömür ocaqlarına kettiler ve anda qalğan qısmı, elbette ki, anda qaldı. Men böyle bir qarışıq ayttım, o qadar çoq şey aytacam, amma bilmeyim, pek, ne deyim, qaysını aytmağa, qaysını qoşmağa bile ne yapamayım. Olarnı, bilesiz, Pek ağır bu Uraldaki, Sibirdeki insanlarnıñ yaşağanlarını körgenlerini ve o dağlarnı körip, ve anda insanlar aytqanı kibi, dağdaki er bir tereginiñ tübünde bir qırımtatarı yata dep. Olarnıñ birisiniñ ne mezarı, ne taşı, ne bir şeyi qalmadı. Bu qadar bir ve daima böyle bir sual mende içimi yaqa edi, Ne içün? Ne içün? Ne, ne qadar bu halq nasıl bir ne yaptıq da biz bir qabaat işledik, ne suç yaptıq ki, böyle bir insan yaşamaycaq şaraitlerge ketirip, böyle töküp da onları o qadar aqaretlerge, o qadar basqılarğa oğrattılar. Bilmeyim, pek qıyın bu sürgün, Ural ve Sibir sürgünlerini söylemek. Şimdi de, meselâ, şu sürgüniñ, Uralğa tüşken insanlarıñ nasıl şimdiki vaziyetini körip, bu sürgünlikniñ sebebini añlamağa mümkün ve bu sürgünniñ asıl manasını, yani sovet ükümeti Qırımtatar halqını ta çar Rusiyesinden başlağan qırımtatarlarsız Qırım siyasetiniñ soñki noqtası olmaq kerek edi. Soñki noqtası olması içün onlar mına qırımtatar halqını beş ülkege parçalap ve beş ülkeniñ içinde de parçalap, vilâyetme vilâyet, er bir bir köyni degil de qorantalarnı parçalap yoq etmek niyetleri edi. Lâkin biz qırımtatarlar degeni kibi onlarnıñ niyetleri çul tutmadı. Biz ölmedik, şu Urallardan olsa da, Sibirden de olsa qaytıp keldik Vatanğa. Lâkin olarnıñ eñ esas niyeti şu edi, yoq etmek halqnı, bu qırımtatarlarsız Qırım yapmaq. O, onlar bellediler ki, belkim bu Uralda olsun, Sibirde olsun qırımtatarlar, insan bu yerde dayanalmaz ve tabiiy ki, olar epsileri anda qırılıp, ölüp biterler. Dağ kesiminde çalışmaq da bek qolay iş degil, anda da episi qırılıp, ölüp biterler. Men bellesem, eñ büyük niyetleri bu edi, bu işbirlik ya da başqa bir şey degil. Yani şu ta Katerinanıñ zamanındaki bu siyaset, qırımtatarlarsız Qırım siyaseti ve o basqıç-basqıçnen. 28 senesinden ta 18 yılı Noman Çelebicihan öldürilgen soñ, 20 yıllardan soñ Milliy Fırqa azalarını yoq etip, ondan soñ bu dindarlarnı, zadekânlarnı yoq etip, yavaş-yavaş ve 44 yılda bu soñki noqta edi. Menim aytacaqlarım şu qadarlıq. Men, eger sorular, neler olsa, belkim daa qolayca olur etmek, belkim devam etmek. Elbette sorular var. Sağ ol Zera. Namık Bey e, yaptı. Mesela e, bir soru. Selam aleyküm. Emeği keçken herkeske Niyar Hanım e, soray. Allah razı olsun Zera Hanım. Bu insanlar sizle görüşkende sizni nasıl qarşılap aldılar? Bu insanlar Qırım'nı merak eteler mi? dep soray. Ebet, ebet. Asılında, elbette ki, anda Uralğa barmaq, bilesiz, men anda kimseni tanımay edim. Şimdi bütün men körüşken bu insanlar menim aqrabalarım oldı. Ve biz zaman-zaman telefonda olsun, bilgisayarda olsun, bu messencerde, Facebookta onlarnen haberleşemiz, bayramlar hayırlaşamız, al-hatır soraşamız. Yani onlar pek yahşı qarşıladılar ve, elbette ki, 99% fayızı körüşmege ve körgen-keçirgenlerini tarif etmege azır ediler. Men olarnıñ evlerinde yaşadım. Men otelde, meselâ, yaşacaq edim, onlar ne, canları ağırdı, dediler, nasıl Qırımdan keleceksiz de, siz otelde mi yaşacaqsız, ya soñ nasıl biz evde raat-raat oturacamız? Yani bu qadar qarşıladılar ve, elbette ki, yardımlarda bulundılar. Qırımğa qaytmaq epsiniñ, elbette ki, istegi bar. Evet. Teşekkür ediyoruz. Benim bağlantımda ufak bir e, sıkıntı oldu. İnce Hanım söz istiyor Amerika Birleşik Devletleri'nden. İnce Hanım buyurun. Açıldı galiba. Evet. Duyuyor musunuz? Tamam. Buyurun. Zera çok teşekkür ederim bu a, heyecanlı a, sunum için. Biliyorsun ben senin yaptıkların işleri a, çok takdir ediyorum. Kırım'a olan a, bağlılığını çok iyi biliyorum. Çok sağ ol. Be, ben a, a, bir soru, iki soru belki. Amerika burada Washington'un civarında hatta Dallas havaalanına yakın Virginia eyaletinde yaşayan bir, bir iki Kırım ailesi var. Bunların annesi Ural annesi benim yaşımda hı hı. yani 80 yaşlarında 4 yaşındayken babasıyla Urallardan çıkmış. Ailesi Urallara sürülmüş. Hı hı. O 4-5 yaşındayken babasıyla bütün aile vefat etmiş. Babasıyla 4-5 yaşlarında Özbekistan'a geçmişler. Hmm. Ben bunu hatırlıyorum. Bu kişi de belki biliyorsunuzdur Mansur Alyadi'nin annesi. Alyadin evet. zannedersem şeyin yeğeni oluyor. O meşhur yazarın yeğeni oluyor. Sormak istediğim şu. Özbekistan'a yani Urallardan çıkıp Özbekistan'a gidenler hakkında bir bilgin var mı? Var tabi, çoq öyle Özbekistan'a kettiler. Onlar 56-ncı senesi bir ferman, izin verildikte, onlar tabi ki birinci ketken yerleri epsiniñ Özbekistan oldı. Çünki orada aqrabaları var, köydeşleri var. Oraya ketkenler elbet, amma tam sayısını aytamam. Ama yine bir irtibat kuruluyor. Nasıl kuruluyor Urallarla Özbekistan arasında? Aileleri var. Bu çok ilginç. Nasıl böyle gizli gizli mi irtibat kuruyorlar? Çok ilginç. Yoq, gizli-gizli de oldı. Gizli, meselâ, qaç, qaçıp, alıp qaçıp kelgen soyları da oldı. Lâkin o 56-ncı senesine qadar. Amma 44-nci, 45, 45-nci senesi, meselâ, bazı bir erkekler savaştan döndükçe, Ailelerin nerede olduqlarını öğrenip, onlar bir-birlerine yazışıp, mektüplernen yazışıp, bildiler, meselâ, nerede olduqlarını. O zaman adamlar böyle internet olmasa da, biri-birlerine haberleri olmuş. Kim nerede, kim nasıl yaşay, qaysı köyüñ adamları var, o qadar bir-birlerinen haberleri olğan. Men oña da taacip ettim, meselâ. Ve anda barıp, o qorantasını, meselâ, alıp qaçqan soyları da bar. Lâkin bu 45, 46-ncı seneleri bu aileleriñ parçalanğanını körgen soñ, hükümet böyle bir izin bere, yani qavuşma, aile qavuşma izini. Ve demek ki, parçalanğan ailelerge, tabiiy ki, komendanttan bir izin alıp, böyle resmen ve yanında bir saqçı olıp, onlar qavuşqanlar. Adamı kendi-kendi başına yollamağanlar, meselâ, a, seniñ aileñ Uraldamı ya da seniñ aileñ Üzbekistandamı, kete bilirsiñ diye. Yoq, onıñ yanına silâlı bir saqçıyı qoyıp ve o trenle onı, meselâ, Özbekistanğa alıp Yolluyor. Ebet, yolluyor, yani yolda qaçmasın iç bir yere diye. Ya. Ebet, ebet, böyle qavuştılar insanlar. Peki, ikinci bir soru, bu, bu kişiler halen Urallarda olan kişiler Kırım Tatar benliklerini nasıl koruyorlar? Yani biliyorlar benim benim dedem gelmiş, birbirleriyle mi evleniyorlar? Şimdi dediğin gibi artık Kırım Tatarca konuşamıyorlar, Müslüman dinini yakından takip edemiyorlar ama yine de Kırım Tatar olduklarını biliyorlar. Bunu nasıl yapıyorlar? Tabiiy ki, qırımtatar olduqlarını biliyorlar, isimleri qırımtatarca, soyadları qırımtatarca, onlar biliyorlar. Ne qadar, gerçi bilesizmi, soy adlarını deñiştirgen soyları da bar, meselâ, öyleleri de. Bir qadın maña dedi ki, Uralda bu Sosnovka degen bir köyde, o dedi ki, menim adım şimdi Nelli, amma doğma adım, doğğanda benim ezan adım Nayle edi. Amma mektebe, oqula ketkende, dedi, bu başqa millet çocuqları meni hep ne yapardılar, mısqıl eter ediler, haqaret etediler, tatarlar bunlar, moğollar, Moğolistandan qaçqanlar, bunlar epsileri yam-yamlar ya da hainler, öyle deyip bizge kün bermez ediler bu oqulda. Onıñ içün men mecbur oldım ismimi deñiştirmege, amma şimdi peşman etem degen soyları da bar. Böyle onlar, meselâ, qırımtatarca qonuşmağa bile qorqqanlar çoqları. Çünki yasaq olmuş o til, tilde qonuşmaq yasaq, oqul yoq. Özbekistanda daa nasıl adam çoqça, onlar qonuşa bileler, amma Ural taraflarda, elbette ki, o qadar şarait yoq. Tabii sen onlarla Rusça konuştun. Mecburen. Çünkü bildikleri Tatarca herhalde yetmez bu yoq, yoq, bu şekilde konuşmaya maalesef. Añlatmaya, añlatmaya yetmez. Amma Peki. Mari El Cumhuriyetindeki yazıp aldığım insanlar, İnci ablaçığım, olar hepisi qırımtatarca qonuştılar. Birisi Yalta şivesinde, birisi Özenbaş şivesinde, birisi Aluşta şivesinde ve o qadar da güzel qorçalağanlar ki, öz şivelerini, men pek hayret ettim buña. Men daa Qırımda bile işitmeyen, duymadığım sözleri, kelimeleri orada gidip duydım. Valla. Çoq, çoq ilginç, çoq ilginç. Elbette. Çok teşekkür ederim. Çok ilginç bir sunum yaptın. Sağ ol. Başarılarının devamını dilerim. Siz sağ olun, siz sağ olun. Serra Hanım söz istemişti. Serra Menekay buyurun. Zera Hanım, tüm yaptıklarınız için size tekrar teşekkür etmek isterim. Zaman zaman hep ediyoruz size bunu. İyi ki varsınız. İyi ki Nenkecan başta olmak üzere pek çok işe, güzel işe imza atıyorsunuz. Bunlar çok değerli çalışmalar. Ee, sağ olun, var olun. Önce öyle başlayayım. Ee, Ural, Ural kısmı tabii Fatma halam Ural'a sürüldüğü için e, Fatma halam, Hüsniye halam e, ve anneleri e, bir tamız. E, o üçü birden Ural'a düştüğü için e, ben orayı daha çok dinlemiş oldum. E, hani hiç hiç bilmiyordum nerede olduğunu bile bilmiyordum ama tam da sizin anlattığınız gibi. İşte e, Perm Solikamsk'taymış bizimkiler. Solikamsk, evet, evet. Evet ve e, Aluşta'dan esken yerlerde onu yazdım ben. E, Hüsniye halam da bu Kama Nehri'nin, Kama Özeni'nin üstündeki o kütükleri toplayan kadınlardan biriymiş. Ve e, iyi yüzme biliyor diye onu o işe vermişler. Biraz da yapılı, iri yarı bir kadın olduğu için. Ama e, nehre düşmüş de bir kere, kurtulmuş da ama zatürre olmuş sonra falan diye onların hepsini Aluşta'dan esen yerlerde yazmıştım. Hem İnci Hanım'ın sorusuna da belki katkı olur diye hani bizimkilerin bir, bir, bir kısmı orada kadınlar özellikle Ural'da e, şey e, çoğusu Özbekistan'da, Özbekistan'da iki ayrı bölgede ama en çok Gülistan'da. Ee, bir tanesi de Sibirya'da Kemerova'da o işte emek ordusuyla oraya gitmiş. Evet, evet. Sonra birbirleriyle irtibatları o kadar e, zor ki o zorlukları da Aluşta'dan esen yerlerde yazmıştım ben. Ama bizimkilerin şöyle bir şansı oluyor. Bir, bir zamanlar yardım ettikleri bir e, Rus e, bizim Kırım Karasupazar'daki evde kaldığı için herkes o eve yazıyor mektubu. O Rus da o mektupları birbirine yolladığı için birbirlerinden haberdar oluyorlar. Casus gibi hakikaten. Ondan sonra en sonunda da e, işte bu 56'dan sonra başlayan o e, gevşeme e, sonrasında gidip gelmeler başlıyor. Vizeyle, vizeyle gidip geliyorlar. Hani birbirlerini haberdar ediyor. En son herkes Gülistan'da toplanıyor. Herkes Gülistan'da toplanıp sonrasında zaten 91 yılında da herkes Kırım'a e, kayıt evet, gidiyor. Hani e, hikaye e, böyle şekillenmiş. Gerçekten orada o bilincin korunması Kırım Tatar dilinin, dininin ve bilincinin tekrar Kırım'a dönme isteğinin korunması tamamen oradaki kadınların yüksek bilinci sayesinde oluyor. Tıpkı ben onu o yüzden sizi çok benzetiyorum. Bugündeki bu kadınlardan birisi de sizsiniz işte. Bu bilincin yüksek tutulmasını, bunun korunmasını sağlıyorsunuz. O yüzden bir katkı ve teşekkür anlamında söz istemiştim ben sadece. Çok teşekkür ediyorum. Var olunuz. Sera hanım çoq sağ oluñ, çoq sağ oluñız, çoq e, qarardan ziyade maqtadıñız, o qadar degil. Bilmem, böyle yapmaq kerek edi birisi. Gerçekten de bu Solikamsktaki ben müzeyde oldım, bu kâğıt kombinatınıñ müzeyinde ve o, dedim ya, ağaç ilgek, onı rusça bagor deyler, tatarca ne olduğını bilmem, çünki belkim Qırımda yoqtır öyle şey. Bu Kama içinden bu ağaçları onlar süzüp alalar onı, ilgeklen, bu qadınlar. Ve onların ben daa nege çoq ne yaptım, şimdi o müzeyde qırımtatar qızı müzey müdiridir, Nayle Ramazanova. O maña öyle şeyleri kösterdi ve baqıñ, bu ağaçı kösterdi. Ve soñ da bir lastik galoş, ne deyler, çamurda kiyeyler de, onıñ içinde nesi bar edi, podvorları, yani qadınlar, qadınlar, demek, işten soñra bu kaloşlar içinde, demek, oyun, oyunğa da, böyle bir eglence bile yapmışlar. Ve şimdiki neleri, balalar añlattığına köre, Ana-babalarımız tek qırımtatarca qonuşırdıler ve tek Qırımı qonuşırdıler ve Qırım türkülerini söylerdiler ki, biz unutmayıq, bizge de bunları diñlettirirdiler dep. Men bir nede Ankarada sağ olsun Deñiz o zaman ne etkende añlatqan edim bir konferansta. Bir qırımtatar qadını, öğretmen qadın, hiç bir şey yanına almayıp, o patefonnı ala, aqılıñızdamı, Sera hanım, degen edim. Orada ve çocuqları toplayıp, O patefonda bir dane plastinkası ola bu plâkesi ve onı zaman-zaman Sabriye Erecepovanıñ türkülerini onlarğa ne yapa. Onlar hatırlayan insanlar var şimdi. Meselâ, o zaman on, 12 yaşında olsa, şimdi 85, 86 yaşındaki adamlar Nuri ağa Emirveliyev añlatqan edi. Ve onlar, qadınlar em bu analıq, em qadınlıq vazifesini becerip ve öğretmenlik vazifesini de becerdiler ki, çocuqlar oqusınlar ve oqumaqtan mahrum qalmasınlar diye. Evet, Zera Hanım, Halil Kaan Yüksek'in bir sorusu, iki sorusu var, birbiriyle bağlı. Bahsi geçen bu e, sohbetinizde bahsettiğiniz muhbirler Kırım Tatarları içinden mi seçilmişti? Söz konusu muhbirler Kırım'a dönmeyi isteyenleri mi şikayet ediyordu diye soruyor. Bu endi elbette ki, bu ne deyim sizge, arhiv maqalelerinde ve ilmiy maqalelerde bar, elbet, qırımtatarlar içinden bu mühbirler seçilgen. Ve yerli ehali arasından da seçilgen, yani bu kombinatta, meselâ, kâğıt kombinatlarında, zavod, fabrikalarında çalışan insanlar arasından da seçilgen ki, onlar Çoqusı, elbette ki, onlarnıñ arasından. Şimdi milletlerini söylemeyim de, başqa millet arasından da çoq öyle neler. Ve onlar, elbette ki, şu zamanı, şu daqqasına yetkizgenler. Kim ne söyledi, kim ne tüşündi, kim ne söylemeye isteyecek, onı bile yetkizgenler. Şimdi Ranetta Gafarova hocamız sizinle ilgili çok güzel bir şey yazmış. Onu burada paylaşmadan edemeyeceğim ben. Allah. Zehra Hanım, Zehra Hanım tek başına bir enstitü gibi çalışan bir e, dostumuz diye yazmış. Gerçekten de biz bu yoruma, paylaşıma katılıyoruz. Çok sağ olun. Bütün bu çalışmalarınız. Biz şunu hatırlatalım. Zehra Hanım'ın e, Kırım Tatar sürgünüyle ilgili e, bir kitabı, Rakamlar Şahitlik Ede kitabı, e, Kırım Tatar sürgündeki gerçek rakamları gösteren kitabını inşallah bu yıl sonuna kadar Türkçe'ye çevirip e, Kırım Tatar sürgünüyle ilgili çalışanların da e, paylaşımına, hizmetine sunacağız Kırım Türkleri Kültür ve Yardımlaşma Derneği Genel Merkezi olarak. Mükremin Bey bir söz istiyordu. Buyurun Mükremin Bey. Ee, ben e, nüfusla ilgili bir şey sormak istiyorum. Şu anda sürgün yerlerinde ki nüfusumuzla ilgili e, düşünceniz nedir? Yani Özbekistan, Kazakistan, Tacikistan e, bölgesinde kalan sürgün yerlerinde ki tabii bir kısmı Moskova'da yani Krasnodar'ı falan orayı biliyoruz ama sürgün yerlerinde çok spekülatif sözler söyleniyor, rakamlar söyleniyor. Yani sizin şu anda Özbekistan, Kazakistan ve Tacikistan'daki biraz da Kırgızistan'da kalan nüfusumuz ne kadar? Olabilir. Kırgızistan, Tacikistan'da tabii ki pek azdır. Belki bilmem bir bir qaç on insandır, lâkin Qazahistan'da biraz da bar. Eñ fazlası tabii ki Özbekistanda. Siz de dediñiz kibi spekülâtiv raqamlar çoq. Birisi 100 biñ dey, birisi 150 biñ dey, birisi 200 biñ dey. Tam raqamı men de söylep olamam, çünki onıñ içün biz bu insanları cedvelge almamız kerek. Yani özümiz yapmamız kerek bunı, kendimiz. Yani nasıl ki Milliy areket yapqan olsa, biz de öyle yapmamız kerek, men bellesem, zanımca. Zehra Hanım ben şeyde e, bu Yıldız dergisinde yanılmıyorsam tam hatırlamıyorum ama 80'li yılların sonunda Yıldız dergisinde Özbekistan'da yaşayan Oblast Oblast Kırım Tatarlar nüfusuyla ilgili bir yazı okumuştum. Ve hı. 4, 400 küsür yani 430 mu 440 bin civarında o zaman e, daha dönüş e, kaydı başlamadı Kırım'a. E, nüfus evet. sadece Özbekistan'daki nüfustan bahsediyordu. Yani şu oblasta şu kadar, şu oblasta bu kadar, şu oblasta bu kadar diye. E şimdi e, dönen nüfus belli. Efendim yani sadece o 80'li yılların sonundaki rakama baz alsak dahi Özbekistan'da en az bir 100-150 bin nüfus olması gerek. O bakımdan bu konuda bizim Milli Hareket'in de, meclisin de, kurultayın da son yıllarda çalışması olmadı. Ama yani burada en iyi çalışma sizin diyebiliriz. En çok bağ olan insanlardan biri sizsiniz. Yani sizin orada vereceğiniz tahmini bir rakam tabii ki yani sayım olmadı ama yani Özbekistan'da yani 100-150 bin arası diyebiliriz değil mi rahatça? Evet, evet, evet. Özbekistan'a men zaten geçen sene Özbekistan'a gidecektim bile, bilesiñiz. Evet. Biletlerim bile yandı bu pandemiya sebebinden. Amma bu yıl Özbekistan biraz ne olmuş, yollar açıldı. Qısmet olsa, çaresini bulsam Özbekistan'a mutlaqa gideceğim ve o zaman elbette ki söylerim ne qadar raqam olduğını. Andaki men bellesem bilirler. Ya Kırgızistan'da da bir 3-4 bin rakamından bahsediliyor. Hani siz onlu rakamlar dediniz ama bilmiyorum. Onlar döndüler. Evet. 3-4 bin kişi olduğunu biliyorum şey olarak. Olabilir, olabilir. Qırğızstannıñ çünki bu Oş vilâyetinde Calalabad olsun, Oşta olsun Maylisay zavodında pek çoq qırımtatarları çalıştı. Tabiy ki, onlar qala bilirler. Ve Tacikistannıñ da bu Çkalovsk degen şeerde milliy areketniñ eñ böyle bir merkezlerinden birisi edi. O yerlerde tabiy ki, qalğanlar bardır. Tam raqamını söylep olamacağım içün deyim. Amma Qazahstanda, men bellesem, bayağı onda da bar. Çünki Qazahstanda yaşamaq şaraiti biraz bekim nedir, bayağı insan onda da bar. Çünki özbek, meselâ, Qırğızstan Tacikistanğa emek ordusına alıp ketmediler, amma Qazahstanğa emek ordusına insanlar alıp kettiler. Ve aslındaki tütün, ne deyim, qasabalarında tütün işletmek içün adamları Qırımda, çünki tütün işletmeye bileler, onlarda çalıştırmaq içün alıp kettiler. Ve anda, elbette ki, bayağı insan ola bilir. Men bellesem, sürgünde daa bir 200-250 biñ insanımız daa bar demek mümkün. Ondan fazla olmasa. Evet. Aslında. Şeyden bahsettiniz, Urallarda ve Sibirya'da hala sürgünde olanlar var diye söylemiştiniz. Onların bir sayısı tahminen var mıdır sizde Zera Hanım? Yoq, tahminen yoq. Yoq, dedim ki, Mariy Elde ketkenimde men oqudım 20 dane qırımtatarı diye, amma men bir şeerde, men episi Mariy Elni demeyim, bir şeerniñ içinde 30-35 aile içinde oldım. Aile demek ne? Er bir ailede beşer, altışar adam bar. Eñ az da üç adam, dört adam. Evet. Yani 20 dane degil. Mariy El de küçük bir ne degil. Zafer, Zafer Karatay'ın bir sorusu var. Onu da alalım. Buyurun Zafer. Teşekkür ederiz. Hakikaten bir kadın olarak bu sürgünleri yaşayan kadınlarla sohbet etmek ne kadar zor, onlara anlatmakta ne kadar zor. Her şeyden önce insan olarak yüreği dayanmayacak hikayeler bunlar. Bir şeyi mesela sürgünde, o Urallara sürgünlerinde de bir kadın anlat, anlatmıştı. Annemin cenazesini beş defa mı, dört defa mı gömdük diye. Nasıl oldu dedim. Çünkü o kadar kar vardı ki kar eridikçe ayakları dışarı çıkıyordu. Tekrar e, gömüyorduk. Gücümüz e, karlar eridikçe. En sonunda toprak yumuşadı da toprağa gömdük dördüncü ya da beşinci defa e, diye e, anlatmıştı. Ben e, sormadan önce bir de e, Ayşe Çolpan, Ayşe Çelebi Doğan, Ural'daki babaannem nehirdeki tomrukları çekme toplama işi yapmış e, diye ilave etmiş. Kapiskor'dan e, onların e, büyükleri Türkiye'ye göç ettiler İkinci Dünya Savaşı zamanında. Coşkun Hadak bir soru sormuş. Bir milletin bunca çektiği çilelere, zulümlere, Kırım Tatar Türklerinin geleceği olan gençlerin bu şuuru kazanıp duyarsız kalmamaları adına neler yapılması gerekiyor diye sormuş. Ben de kendi sorumu da sorayım. E, bu sürgünde, Urallara sürgün edilende bizim milli hareketimizde daha sonra çok e, önemli rol oynayan insanlar da var. Münire Halil gibi, e, Cemile... Ediye abla, Ediye Muradasılova. Evet, Ediye Abde gibi. Onlar da ana karnında sürgün edilmişler. Elbette. Yani ana karnında sürgün edilen insanlar. Onlar konusunda da biraz bilgi verir misiniz? Elbette ki, şu siz dediñiz kibi, ana qarnında sürgün etilgen insanlar, onlar daa doğmadan bu adaletsizlikni kördiler ve elbette ki, bu adaletsiz, bu qadar ağır şaraitlerde yaşayıp, milliy aretke qoşul, milliy areketke qoşulmamaları mümkün degil edi. Şu Münire abla Halilovanı alayıq. Münire abla, meselâ, 69-ncı senesi bu Taşkent mahkemesinde on dane insannıñ içinde eki dane qadın bar edi. Ve onların birisi Svetlana Ametova. Svetlana Ametovanıñ altı yaşında çocuğı bar edi. Mahkemede qadın. Ve Münire Halilova bu on insannıñ içinde eñ gençi edi. O, Ural dağlan, Krasnovişerde doğdı. Krasnovişerde birinci oqulğa bardı. Elbette ki, 56-ncı senesi, soñra onlar bu ne başlağanda, yımşama başlağanda Özbekistanğa köçtiler. Ve böyle şaraitlerde ösken insanlar, elbette ki, milliy areketniñ içinde oldılar. Olmaması da mümkün degil edi, öyle bir terbiye aldılar. Münire abla birinciler sırasında Qırımğa da qayttı, Sudaqta, nelerde ve alâ daa devam ete. Ediye apte de öyle. Milliy arekette iştirak etken insanlar, onlar, men bellesem, bu balalıqtan bu neni siñdiler, onlar Vatan duyğusını da. Onlarnıñ sayesinde işte biz de mına şimdi Qırımda yaşaymız. Peki bu unutturmamaq şeyin Coşkun Bey'in sorusu yaşlarğa unutturmamaq için siz bir güzel bir şey e, ayttınız. E, Urallarğa nemseler keldi, başqa halqlar keldi, e, ama Qırım Tatarlarından birinci kere e, keldi diye. Aslında baqqanda hem o taraflarda da öyle, bir de bu o cenk zamanında e, Sovyet e, Kızıl Ordu'da askerlik yaparken Almanların eline esir düşen o Bergen-Belsen, Hannover yakınlarındaki o meşhur toplama kampında ölen yüzlerce e, Türk ve Müslümanlar, Kırım Tatarları da var. Maalesef evet. işte e, yönetmenin Neşe'nin Neşe Sarısoy Karatay'ın yaptığı Gamalaş'la Kızıldız belgeselini çekerken biz de oraya gittiğimizde 1000 tane Yahudi için bir tane, 1000 Yahudi için bir tane yani 7-8 tane Yahudiler için e, anıt mezar var. Ta o mezarlığın e, toplama kampının arka tarafında bir tane haç var. O Hı. haçın dibinde burada Sovyet e, esirleri öldü diye yazıyor. Orada bir Müslümanları sanki oraya gelen insan sadece Ruslar öldü diye e, gidiyor. Evet. Dua bile etmeden gidiyorlar belki ama orada sizlerin, bizlerin tanıdıkları akrabaların e, babaları hala nerede olduğu bilinmeyen babalarının cesetleri orada belki. Evet. Onun için hani bu bilinci verip buralara bir şeyler yapma konusunda ne gibi e, tavsiyeleriniz var? Men asılında dedigim kibi, men e, şu Permde memorial e, bu uquq qoruyıcılarnen subetleşkende, onlar öyle dediler de, men biraz utandım doğrusını aytma, aytması kibi, qırımtatar qadını olaraq utandım ki, o dedi Qırımdan e, bir ilk defa böyle bir insan kelip qırımtatarları meraq etti, meraqlandı. Yani kimler, neler, qayda olğanını dep. Siz hangi teşkilâttan keldiñiz dey. Men deyim, iç bir teşkilâttan kelmedim, men özüm keldim. Siziñ arqañızda bir projeñiz mi bar? Proje de yoq. Hiç bir şey yoq. Lâkin onlar kösterdiler maña soñ bu lehleriñ, almanlarıñ nesine men ziyade pek ne yaptım, suqlandım demege mümkün. Çünki o qadar dülber bir, belkim bilmeyim, bu söz kelişemi, mında kelişmeymi, mezarlıqları, o baştaşları, er şeyi nemseler nasıl yapalar, almanlar er şeyni tantiminen yapalar. Öyle yapılğan. Tabiy ki, ruslar qoyğan haçlar bar. Siz dedigiñiz kibi, Zafer bey, o haçlarda biz hatırlaymız, biz unutmadıq repressiya qurbanlarını dey. Lâkin, elbette ki, o haç qırımtatarlarına qoyulmaz ki, musulmanlarğa, başqa milletke de, meselâ, musulmanlarğa qoyulmaz. Yani şu haçıñ yanında belkim bir şu aynen yıldız qoyulsamı, ya da mında qırımtatarları sürgün etilgen edi degen bir hatıramı olsa, yani bizim de gençlerimiz onda barıp, biz buları unutmadıq, bizim dedelerimiz mında sürgün etilgen edi dep, zaman-zaman barsalar, belkim başqa türlü bir munasebet olur edi. Men o zaman, olar maña sebebini soradılar, neçün bu vaqıtqace iç kimse kelip meraqlanmadı? Men dedim, siz bilesizmi, lehleriñ artında büyük bir Poloniya bar, almanlarıñ ardında, dedim, büyük bir Almaniya bar, küçlü devletler. Bizim ardımızda şimdilik hiç kimse yoq. Özü de on doquzıncı senesi. Eki devlet arasında böyle bir ne oldıq, dedim. Onıñ içün qısmet olsa, biz de mıtlaqa bunı yaparmız. Lâkin biz bek çoq keç qaldıq. Pek, men bellesem, pek keç qaldıq ki, bunı yapmadıq. Ve onlar maña dey ki, siz bütün bu yazıp alğan hatırlavlarnı bizge beriñiz, ve onlar anda hatıra kitapları çıqaralar. Biz o kitapqa olarnı qoşayıq. Çünki biz Pek çoq insanlarnıñ hatırlavlarını qoştıq, qırımtatarlarından bir dane, eki dane. Gerçi ne qadar qırımtatarı? Dedigim kibi, 50 biñ qırımtatarı onda bardır, ondan fazla olmasa. Yani 10 biñ qoranta deseñ, demek 50-60 biñ qırımtatarı Uralda, tek şu Uralnıñ içinde, men daa başqa ülkeleri aytmayım. Onlar anda barlar ve onlarnıñ kemikleri anda yata. Meselâ, şu Mariy Elde biz bir qartnı yazıp aldıq, o 90 qaç yaşında, Tanabay köyünden, ne Qarasuvbazarda. O dey ki, men bekim keter edim, lâkin bu mezarlıqnı kim baqacaq? Bu adam o er kün o mezarlıqqa barıp, mezarlıqnı baqa, qabirlerni temizley. Adam doqsandan keçken, qadını da anda yata. O özüne öyle bir mesüliyet duya ki, bu qabirlerni o qorçalamaq kerek. Daa bu belli qabirler. Yani kendisi şu cenazesinde iştirak etken, körgen, bilgen. Ne qadarı daa orman içinde qalıp ketken qabirler bar. Bu adam, baqıñ, şu mezarlıqnı qoralamaq içün şu dağ içinde bir qaç tane terekni kese, anda bir köpürcik yasay ve oña ceza yazalar, 10 biñ ruble. Sen sormadan bu tereklerni kestiñ diye. Anda biñlernen kubometr ağaç çürüp yata, lâkin bir qırımtatarı bir mezarlıqnı qorumaq içün. Alğan dört-beş terekni keskeni içün oña ceza yazalar. Ve adam özüniñ emekli parasından o ceza parasını ödey, 10.000 rubleni. Bu, mına şimdi, bu künleri olğan iş. Bu 44-te, 45-te degil, bu mına şimdi 2017, 18 seneleri olğan iş. Ve o mezarlıqnı er kün anda barıp, o mezarlıqnı temizlemek, ne yapmaq, işte, kimse ne bozmasın diye, böyle işni yapa adam. Alâ daa anda bar. Evet. Zera Hanım çok teşekkür ederiz. Evet biz ardımızda devletimiz yok, bir Kırım Tatar devleti yok. Ee, sürgünlükte hayatlarını kaybeden şehit olan büyüklerimizin, şehitlerimizin bir başlaşını yapamadık ama onlar için yazılmış çok güzel yıllarımız var. Belki gelecek nesillere de en çok e, miras bırakacağımız ve o günleri hatırlayacak, hatırlatacak e, yıllarımız var. Biraz sürgünle alakalı müzik diyelim. Aramızda Romanya'dan Doktor Mesut Balbek var. Hı hı. Kendisi hepimizin aslında çok iyi bildiği, sizin bugünkü konunuzla alakalı Ural Dağı yırını bizle yırlamak için aramızda. Mesut Hocam buyurun sözü size bırakalım, müziğe bırakalım. Merhaba. Ee, önce Sayın Zera Bekirova Hanım'ı çok tebrik ediyorum. Ee, araştırmaları çok değerli. Sizin de programınız, akışınız çok güzel. Beğenerek izliyoruz, dinliyoruz. Biz de e, e, bugün burada bir Ural Dağı'nı seslendirmek istiyoruz. Belki beğeninize sunacağız. Nasıl geldi bilmiyorum ama umarım beğenirsiniz. Çok teşekkür ederiz Mesut Hocam. Ağzınıza sağlık. Evet, taşlar belki eriyip gidiyor, demirler eriyor, tunç eriyor. Ama yırlar hep sonsuza kadar. Bu hatıraları Bizim milletimizi birbirimize bağlıyor yıllar. Evet. Ve de dil. Evet. Çok önemli. Evet. Çok sağ olun. Allah razı olsun. Romanya'dan katıldınız ve e, bütün diaspora, bütün Kırım Tatar halkının birlikte paylaştığı o acıları bize yer olarak Sağ olun. E, Herkese selam. Sağ olun. Bağışlayın. Çok sağ olun. Orazanız da hayırlı olsun. Çok sağ olun. Ee, evet, bayram yaklaşıyor. Bütün dinleyicilerin bayramını da şimdiden tebrik ediyoruz. Saygılı misafirler, e, bu haftaki programımız burada sona eriyor. Bayram münasebetiyle önümüzdeki hafta program yapamayacağız. 23 Mayıs'ta sevgili Emel Kırım Vakfı Yönetim Kurulu üyesi Cevdet Tahiroğlu bizlere Bulgaristan'daki Kırım Tatarlarını anlatacak. E, 23 Mayıs'ta inşallah e, yine birlikte olacağız. Onun öncesinde malumunuz bayramdan hemen sonra 18 Mayıs Kırım Tatar sürgününün yıl dönümü geliyor. Ve yine maalesef pandemi nedeniyle ancak online olarak bir takım programlar yapabileceğiz diasporada. Bu programda sizlerle önümüzdeki hafta içi paylaşacağız. Ee, Zera Hanım çok teşekkür ediyoruz. Allah size güç kuvvet versin ee, ve sizin gibi sürgün konusunda çalışmalar yapan bütün dostlarımıza kuvvet versin. Çünkü çok önemli eserler bizler için hazırlıyorsunuz. Ee, buradan Kırım'a da çok selam. Bayramınız, Oraza bayramınız hayırlı olsun. Sizin adınızdan bütün Kırım'a bayram hayırlayımız. Çok teşekkür bildiremiz. Çok sağ olunuz. Siz çoq sağ oluñız, böyle bir ne yaptıñız. Er kesge, cümlemizge bayram hayırlı olsun. Ve tabiiy ki, bu işni men bir özüm yapmayım. Siziñ, menim arqamızda siz kibi arqadaşlarım olduğını bilem. Ve er kesniñ qol tutulmasını ve maña göñüldeşlik bildirmesini bilem. Onıñ içün da bu işlerni yapmaq pek o qadar zor degil. Vazife dep bilem özüme ve devam etmege tırışacam mıtlaqa, çünki daa barılacaq yerler pek çoq. Unutmağa aqqımız yoq onları. Onları, qartlarımız daa sağ eken, onları epsini, men bellesem, birer-birer yazıp almamız kerek. O şaatlar ep aramızdan ayrılmaqtalar. Allah razı olsun. Bir kez daha hatırlatalım. Sürgün hatıralarını internetten sürgün.org sitesi www.surgun.org sitesinden hem video hem de yazılı hatıralar olarak e, herkes bulabilir, inceleyebilir, e, okuyabilirler, dinleyebilirler bu hatıraları. Sürgün.org sitesinden bu çalışmalarımız devam ediyor. E, genişleterek devam ediyoruz. Yurt Dışı Türkler Başkanlığı, Emel Kırım Vakfı ve Kırım Derneği Genel Merkezi tarafından e, hazırlanan ve yayına verilen bir site. Biz herkese katıldığınız için tekrar teşekkür ediyoruz. Tekrar Namık, bayramınızı kutluyoruz. Namık, bir, bir şey pardon. Ee, şunu şey yapalım. Zehra Hanım'a çok teşekkür ediyoruz. Ee, bizler de dinliyoruz. Bizler de elimizden geleni yapıyoruz ama umumi halkımıza, insanlarımıza seslenmek lazım. Hakikaten e, Kırım'a, Kırım Tatarlarına, oradaki çalışmalara ve mücadeleye sadece seyrederek destek vermemek lazım. Bir fiil destek vermek lazım. Mesela Nenkecan dergisi Kırım Tatar e, Türkçesinde Latin alfabesiyle çıkıyor. Nenkecan dergisine maddi yardım vererek Zera Hanım'ın bu çalışmaları bizlere daha iyi ulaştırmasına e, yardımcı olabilirler insanlarımız. Bugün fitre zekatlar veriliyor, hep insanlara veriliyor. Ama evet. insanlar zekatının bir kısmını da bir yardımların bir kısmını da Zera Hanım'a ve oradaki bu tür e, çalışmalara gönderirlerse bunlar bir işe yarar ve bundan sonra daha başka bilgileri de bizler burada oturduğumuz yerden sıcak evlerimizden o emeklerinin karşılığında bizlere ulaşmasına da yardımcı olmuş oluruz diyorum. Bir de bu sürgünle ilgili olarak işte bu ayki da e, tarih Derin Tarih Dergisi Kırım Sürgün özel sayısı yaptı. E, Türk Dünyası Araştırmalar Vakfı'nın Tarih Dergisi Sürgün özel sayısı yaptı. Diğer gazeteler ve şeyler yapıyor e, arkadaşlarımızın, insanlarımızın da bu dergilere, bu yayınlara mesajla satın alarak ve bu konuda bize destek veren insanlara da teşekkür vererek katkıda bulunmaları lazım. E, unutmamak için unutturmamamız lazım. Unutturmamak için de unutturmamaya çalışan insanlara bir fiil destek vermek lazım, çabalara destek vermek lazım diyorum. E, hayırlı bayramlar diliyorum. Evet, çok, çok sağ olun. Çok sağ olun. Çok sağ olun Zafer Hanım. Ayrıca bir şey daha hatırlatalım. Pek çoğumuzun e, Mutlaka sürgünü yaşayan soyları, büyükleri, ataları var. Bunlar da atalarının bu aile tarihlerini, sürgünle ilgili tarihlerini toparlayıp bizlere gönderirse yazarak, mesela Facebook'tan e, gördüğümüz dostlarımız var. Bugün bu ara, bir arada olduğumuz dostlarımız var. E, bizlere yazarak gönderirlerse tarih e, kayıtları, sözlü tarih kayıtlarını bizler de bunları mutlaka değerlendireceğiz. Çok teşekkür ediyoruz. E, herkese tekrar iyi bayramlar e, diliyoruz. Görüşmek dileğiyle. Sağ oluñız. Hayırlı bayramlar er keske. Sağ oluñız.